Bandara Kedah ataupun Stasiun Kedah, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang nyan woe wilayah ulôn tuan imum. Ulôn tuan imum Geuchik Gampông Barô, Keucamatan Baiturrahman, Kota Madya, Banda Aceh. Nyang keudua, jabatan lôn tuan barokon Keutua Muna Kota Madya, Banda Aceh. Baroesa ka geupeugét muphom Muna di Kota Banda Aceh, seuluruh ulama Aceh hadir keunoe mandum. Teupiléh Keutua Muna Pusat Abu Ali di Paya Pasi ataupun Abu Paya Pasi. Keutua satu Abu Ali Basyah Peureulak, Wakil Keutua satu ulôn tuan di Kota Banda Aceh. Saat nyoe jabatan lôn tuan Wakil Keutua satu Muna Propinsi Nanggroe Aceh. Kadang-kadang na adék-adék lôn tuan nyang inong-inong dan nyang agam-agam, gohlom muphom teuntang hai Muna. Apa itu Muna? Muna Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Pajan lahé Muna ateueh nanggroe Aceh nyoe? Seumeujak lahé Teungku Syiah Kuala ka lahé Muna ateueh nanggroe Aceh nyoe, mi dan ayah. Jadi lahé Muna keumbali baroesa seuteulah Aceh nyoe damai deungon RI. Oleh damai Aceh baroesa na nyan geuundang ulama Aceh di wali luwa nanggroe lhèe droe ulama Aceh. Nyoe hana geupeugah di teungku laén keucuali lôn nyang peugah. Geuundang ulama Aceh di wali lhèe droe. Nyang peutama Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan. Nyang keudua Abu Tumin Blang Bladeh, nyang keulhèe Abu di Paya Pasi, geuundang di wali keudeh luwa nanggroe ban-ban damai Aceh deungon RI. Trok hadir keudeh ureueng jih lam teungoh malam, geujok kamba dua boh. Nyang saboh kamba geuéh Abu Tumin Blang Bladeh ngon Abuya Muhibbuddin Wali. Nyang saboh kamba treuk Abu Ali Peureulak, Abu Paya Pasi, Abu Ali Paya Pasi Peureulak saboh kamba sidroe. Poh 5 beungoh dicok ulama Aceh lhèe droe dijak peumeureumpok ngon wali nanggroe. Di luwa kamba nyan mantong meugulong tika, mantong mak beugena, begitulah ketatnya dijaga ulama Aceh di Helsinki. Meurumpok bak saboh kamba antara ulama Aceh deungon wali, teuseudia kursi hanya lhèe limong boh teuseudia kursi. Nyang peutama, kursi nyang peutama geuisi lé almarhum Hasan Muhammad di Tiro. Nyang keudua geuisi lé wali geutanyoe jinoe Malik Mahmud Al-Haidar. Tinggai kursi lhèe boh. Nyoe peunteng lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn disinoe, kareuna inoe lôn teupeue peureuseh nyoe ureueng peudong Muna lam gampông nyoe. Alèh nyan dua boh, lhèe boh kursi nyan, nyang peutama geuisi lé Abuya Muhibbuddin Wali, nyang saboh treuk geuisi lé Tumin Blang Bladeh, nyang keulhèe geuisi lé Abu Paya Pasi. Masoe kursi limong droe ureueng. Hana panyang geupeugah haba wali di luwa. Ho ka droe ulama Aceh, apabila bansa Aceh nyoe ka geuteurimong damai bak RI, nyan bahasa wali. Apabila bansa Aceh ka geuteurimong damai bak RI, meunandakan ka geuteurimong, Aceh nyoe beumaté mai hana lakèe damai ngon Jakarta ngon RI mah. Jakarta lakèe damai bak Aceh. Apabila masyarakat Aceh ka geuteurimong damai bak RI, neuwoe droeneuh para ulama keudéh u Aceh, neupeudong daulat di Aceh. Cara neupeudong daulat di Aceh, nyang beureukan lam glé nyang taboh nan kadhi, neuyue treun keunoe gampông, neuyue meusaboh ngon ulama dayah. Neuyue meusaboh ngon ulama-ulama gampông. Nyang beureukan nama kadhi dalam glé, neuyue meusaboh ngon ulama Aceh dan neupeudong huköm di Aceh, neupeugét keulompok ulama-ulama Aceh. Nyang beureukan AM lam glé, neuyue treun keunoe gampông, neuyue meusaboh ngon masyarakat gampông, ngon aneuk muda-muda dan ngon ureueng tuha-tuha nyang tameusaboh masyarakat Aceh, nyang jeuet tapeudong daulat di Aceh. Geubeudôh ulama nyang lhèe droe geuwoe keunoe Aceh duek rapat keumbali. Nyang kadhi beureukan lam glé geuboh nan Muna. Nyang kadhi beureukan lam glé watèe peujuangan geuboh nan Muna. Nyang AM beureukan lam glé geuboh nan KPA. Ya, keu kamoe ho, lôn tuan ulangi. Nyang kadhi beureukan lam glé geuboh nan Muna, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Nyang AM beureukan lam glé geuboh nan KPA. Geumeukawen Muna ngon KPA, lahé saboh aneuk agam tok saboh, hana laén aneuk, geuboh nan PA. Nyan keuh sinan lahé PA nyan. Nyan keuh nan lahé PA. Maka meunyoe PA jeuet gadôh, nyang han jeuet gadôh KPA ngon Muna. Ha, maka kadang-kadang na ureueng tanyong, "Hai Teungku, seumeujak teudong KPA ngon Muna, peue teuma na buet keuh?" Ha, mungken geutanyoe hantom peunah tatamong dalam poh nyan tapeugah hana udeb seulamat. Deuh that ka udeb seulamat, hana tathèe, bahkan ka tapajoh. Deungon teudong Muna ngon KPA na nyan teudong badan dayah lam nanggroe Aceh nyan buet Muna. Geuneuk bôh kantô ulama geutham di Walid Nur Samalanga. Bèk geuboh nan kantô ulama hana geujak bak kantô. Geuboh nan badan dayah. Deungon teudong muna di Aceh, hana lahé kanun aneuk yatim. Deungon teudong muna di Aceh mak lahé JKA. Oleh nyan deungon teudong muna di Aceh, alhamdulillah aneuk-aneuk muda Aceh Rayeuk, seluruh Aceh Pidie ban saboh nyan jeuet tamong DPR, jeuet tamong polisi, jeuet tamong peunteura, jeuet tamong pegawai deungon ijazah dayah. Hana nanggroe hanyak nyang jeuet ék DPR deungon ijazah dayah, hana nanggroe nyang jeuet tamong pegawai di teuntra dan polisi ngon ijazah dayah, keucuali nanggroe Aceh. Nyan beukateupeue lé kah meutuwah nyan buet muna. Maka alhamdulillah mi dan ayah, nanggroe nyoe sangat that-that geubri mulia lé Allah Subhanahu wa Taala uleh cit lôn tuan. Maka tapeugah lah memperingati Maulid kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mak. Nyang keujeuet bèk ilèe woe-woe, mak. Nyang keujeuet pakon bangai geutanyoe Aceh nyoe, beu-o teumanyong bak ureueng tuha, keuneuk tapeugah haba sidroe-droe. Nyang beu-o teumanyong bak ureueng tuha. Neukalon lam seurati Aceh geukarang lé Syekh Empu Maén, lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, paneuk lôn koh lhèe, panyang lôn koh dua. Kana geutanyoe beu-o teumanyong bak ureueng tuha ka keubangai ngon tan tuha. Lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, paneuk lôn koh lhèe, panyang lôn koh dua. Peue dipeugah bahasa Aceh, bahasa bangai. Masa nyang paneuk geukoh lhèe, nyang panyang geukoh dua. Nyan beukateupeue lawak kah aneuk, aneuk-aneuk lôn bandum nyang bawa nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata, mantong meutuléh lam buku Aceh. Geupeurintah di Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata bak Panglima Tibang. Tabeudôh gata hai Panglima Tibang, tacok lada tamè keudéh Turki, tajok lada keu raja Turki, tacok seunjata tapuwoe keunoe nyak talét Beulanda. Pané mak lada nyan geujok, pané lada di Aceh. Ulama Aceh 13 droe lam buku Aceh na buku bak ulôn tuan, nyan ka iteken lé sanok geutanyoe han jijeuet prang ulama Aceh. Nyang peutama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep beukok. Ha. Ahli hisab carông kalon kutika. Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab carông kalon kutika. Nyang keudua Abu Lampeuneun dari Kanaan geujak keunoe, nama geuh Saidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Abu Lampeuneun dari Kanaan geujak keunoe, nyan ahli pula lada, nyan keu lada geuh nyan pula, geupeunoh uroe Aceh maka Aceh kaya lada. Nyang keulhèe Teungku Danjong dari Arab, nyang keupeuet Teungku Abdul Kadir Islam 100%, nyang keulimong ulama Aceh Rayeuk Mak Abi Lam Pisang, mempunyai ilmu kebal, aneuk muda beumuphom. Nyang keulimong Abi Lam Pisang, Dunai Abi, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuk breng saboh empang mak di Belanda. Siguncia han mampan bisée aneuk budi. Dunan hebatnya ulama Aceh Rayeuk Abi Lam Pisang. Nyang keunam Teungku Diweueng peunangkal pancuri. Meunyoe na pancuri jak cok kaméng bak rumoh Teungku Diweueng, meunyoe gohlom geutanyoe jalan mak, sigoe minggu hana tuho teubiet meuwot-wot. Dunan keuramat Teungku Diweueng. Nyang keutujôh, Abu Panté Ceureumen Lamno, peucetus keuneuk tulak bala. Wat Abu Simpang Jalan, Teut Apam, Khauri Blang, peutujoh beudeh padé, Lheueh Beureutéh, Khauri Mulod, Khauri Thon. Nyan bandum mak trok bak Khauri Jiran, nyan buet Abu Panté Ceureumen Lamno. Nyang keu-10, nyang keu-10 Tuan Dibôh, Dibôh keudéh u Pidie. Kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. 13 droe mak ulama Aceh teumasok lhok, Teungku Lhok Tapak Tuan, Abu di Ujong Riti mak. Nyan 13 droe ulama Aceh, ka iteken di sana geutanyoe hana beurani diprang. Dunan hebatnya leubeh-leubeh ulama Aceh Rayeuk mi dan ayah. Maka geupeurintah di Qadhi Malikul Adil, "Ho ka gata Panglima Tibang, cok lada mé keudéh u Turki, jok lada keu raja Turki, cok seunjata puwoe keunoe nyak talét Belanda." Panglima Tibang mak peungkhianat bansa Aceh, geucok lada geupeubloe, geucilok péng langkéh, geujak belok bak Belanda, jak meurah bak Belanda. Maka disambot baik oleh Belanda, dibôh pangkat limong neuk bintang jenderal. Jangankan sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Belanda mak, wajar sekali dibôh pangkat limong neuk bintang jenderal. Lam konflik Aceh teuingat neuh, ulée Teungku Darwis jihnyan mak 3 miliar lakée bloe. Gohlom tapeugah ulée Abu Rada, gohlom tapeugah ulée Abu Syafi'i, gohlom tapeugah ulée Mualem. Maka sangat that-that wajar mak, Panglima Tibang dibôh pangkat limong neuk bintang jenderal. Karena beliau nyan karena pangkat jenderal angkuh mak peungkhianat bansa Aceh, geukirém surat keunoe Aceh. Nyang mé surat dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng Jawa beragama Islam. Nyang keudua utosan Belanda, ureuëng Belanda beragama Belanda. Lheueh geubaca surat di Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata, mirah geupeunyueng, bahkan tidak menyenangkan bansa Aceh, harapan daripada Belanda. Harapan Belanda di dalam surat, ureuëng Aceh harôh meunyeurah bak Belanda. Nyang keudua di Aceh peuék bendera Belanda. Nyang keulhèe di Aceh putôh hubungan ngon Turki. Na padub-padub boh poin dilakèe Belanda bak bansa Aceh, maka ubena ulama-ulama Aceh rayeuk ma Aceh Pidie geuduek pakat diban cara. Toh teucok, geujaweueb lé ulama Aceh. Aceh muprang, Padang maniaga. Batak nyang duek di kantô, nyang mantô teutap ureuëng Jawa. Pat tacok prang mantong. Cok prang mantong. Jadi geutanyong, "Kamu bangsa apa?" "Saya orang Jawa, Tuan." "Oh, agama kamu?" "Islam." "Oh, bagus, bagus. Kamu sebagai apa di sana?" "Utusan Panglima Tibang, Tuan." "Oh. Yang ini satu lagi siapa?" "Ini utusan Belanda, Tuan." "Agamanya?" "Agama Belanda." "Pajan ka balek keudeh?" "Nyoe ka na idin droen, Tuan, kamoe segera balek." Preh siat. Geuék Kadhi Malikul Adil nyak rumoh Imum Lueng Bata rab geutarek peudeueng bak para. Geutrön geudong bak traih rumoh dikeue awaknyan dua. Iteubiet narit dua krek lam seulati Aceh, peunah karang syèe peumaén. "Nyak, lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, nyang paneuk kukoh lhèe, panyang kukoh dua." Geugrôp Imum Lueng Bata ateueh Jawa mè surat, crup, crup geutumpôk sie. Geugrôp ateueh Belanda, crup geutumpôk sie. Maka geukarang lam seulati Aceh, "Lôn ék u glé lôn jak koh kayèe, paneuk kukoh lhèe, panyang kukoh dua." Pakon mak nyang paneuk geukoh lhèe, panyang geukoh dua? Nyang paneuk nyoe mak ureuëng Islam didong ré kafé, lhèe payah koh. Nyang panyang ureuëng kafé dong ré kafé wajar mak, wajar. Kafé dong wajar, maka geukoh sa. Nyan dub hai neuk bak geupeudong agama Islam ateueh bumoe Aceh nyoe, sagai keu bu u keu eungkôt, asab keu keulimu, apui hu keu jalibot bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe mi. Nyan ban mi dah. Geukoh sagai lé yah geutanyoe, geuramah sagai lé mak, geulawok sagai ngon u geupeuék keudeh u glé geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Geutot broh lam glé hana keulimu jameun masa Jepang masa Belanda nyan hana ija di Aceh. Sagai keu bu u keu eungkôt, asab keu keulimu geupot asab watèe tuboh bak ikab tuboh dijamok. Apui hu keu jalibot, geulayu jaroe bak muka mak geurau hôk muka. Nyan ban hai nyak bak geupeudong agama Islam lam bumoe Aceh nyoe. Jinoe ék na beda ka mak Aceh jameun, ék na beda Aceh nyoe jiôh that-that. Jameun di Aceh na nyak seuôn keupiah mantong limong macam, jadi limong macam seuôn keupiah di Aceh. Nyang peutama geuboh nan keupiah lubèe, keupiah lubèe meujeungeuk mo nyan ban brat bulèe keuneng bacut. Lubèe hana malém 4 thôn lagèe beuet, geuboh nan keupiah lubèe. Ha. Nyang keudua geuboh nan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak, ha, deuh talak lagèe ayah Tusop jinéh gurèe lôn tuan Abu Wahab. Abu Wahab jinéh pakai keupiah, ngon tak ngon malam teutap deuh talak nyoe, deuh talak nyoe, geuboh nan keupiah gurèe. Nyan. Ka dua boh. Nyang keulhèe geuboh nan keupiah mugèe. Keupiah mugèe singèt jih. Mugèe beurambot meunan, mugèe leumo meunan cit teungèt keupiah geuh. Ha, geuteungèt lé keupiah keunoe geugaro lé keunoe, geuteungèt keunoe geugaro lé keunoe. Makin mugèe leumo, makin brat teungèt keupiah geuh. Ha, ka lhèe. Nyang keupeuet geuboh nan keupiah kirèe. Keupiah kirèe deuh ôk keue nyan bak nyan. Nyang jeulaih kirèe. Ureueng inong pakai jilbab nyang deuh ôk keue jilbab kirèe sigeuboh nan. Ka peuet. Nyang keulimong geuboh nan keupiah seudeh. Keupiah seudeh nyang ban, nyan jeulaih seudeh. Aneuk-aneuk lôn di Aceh teuh galak gata meutuah seuôn keupiah, galak teuh keupiah lubèe, göt. Galak teuh keupiah gurèe leubeh göt. Galak teuh keupiah mugèe hana hareuem mak, hana hareuem keupiah mugèe. Teuma nyang bèk dua boh, keupiah kirèe ngon keupiah seudeh. Pakon jeuet bèk, keupiah teungku lhôk, keupiah lanôk deuh. Nyan Teungku Adi ka geukheun pakai deuh keupiah. Makna keupiah teungku lhôk, keupiah lanôk deuh na tinggai lam dayah meulimong thôn kan lhôk keupiah teuh. Ulôn tuan baroesai Gampông Barô mak trok sidroe ureueng inong geujak u rumoh. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ka lhèe goe lôn tuan seutôt-seutôt, Teungku hana meurumpok." "Peue na pakat cupo?" "Meunoe Teungku, si inong ka trok linto baroesai geujak lamar." "Oh, göt that cupo, tapi hana Teungku." "Hana masalah lôn peugah." "Padub neucok jareumèe cupo?" "12 manyam." Ijok tanda dua manyam, tinggai 10 teuk watèe nikah lheueh uroe raya puasa. Lôn tanyong bak mak dara barô, "Pane awak cupo linto na neuturi?" "Lôn turi Teungku, na limong goe ka ijak u rumoh keunoe, ijak malam baroesai mè si inong sidroe simalam hana puwoe-puwoe." "Alhamdulillah, ka göt that-that, göt that-that cupo." "Pane awak?" "Lagèe Teungku ureueng seurimum, sabab watèe ijak keunoe bak lôn tuan na pakai keupiah." "Oh, biasa meunyoe seurimum deuh lam dayah, deuh lam dayah seurimum." "Jeulaih seurimum, jeulaih seurimum, bukon ka doi seurimum." Na pakai keupiah, geutanyoe kiban cara cupo seuôn keupiah, singèt bacut Teungku meunan. "Oh, nyan mugèe cupo, mugèe." Nyang beutôi lôn keuneuk peugah bak droe na mak, beuneuturi nyang teuh gurèe, nyang teuh mugèe. Ha, mugèe lom. Hana hareuem mak keupiah mugèe. Tapi meuturi nyoe keupiah mugèe, jih keupiah gurèe. Beuneuturi. Leubeh-leubeh lom di Aceh rayeuk nyoe bèk meujampu-jampu keupiah nyan. Aceh Rayeuk hebat that. Abu Hasan Krueng Kalé na katuri, ya. Nyan Syekh Tujoh, Syekh Tujoh. Lôn tuan di dakwah, pakon geunan Syekh Tujoh, ban saboh nèk geujeuet keu Syekh. Syekh Tujoh. Lahé Sangeue, Sangeue Pidie lahé. Karena ubena ulama di Aceh Rayeuk, dilée mandum Belanda geuplueng keudéh Pidie. Maka Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Pidie, di Sangeue Pidie. Beliau watèe ka rayeuk, watèe geuwoe Aceh Rayeuk, geupeudong dayah Sinoma, Abu Hasan Krueng Kalé Syekh Tujoh, dah Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah, aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas, aneuk Teungku Syekh Haji Abdurrahman. Syekh Haji Abdul, ataupun Teungku di Kubu, atawa Teungku Jah Meulaboh, heboh nan. Teungku Syekh Abdurrahman, aneuk Teungku Syekh Fadil. Teungku Syekh Fadil, aneuk Teungku Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah, aneuk Syekh Haji Al-Haurani, Ibnu As-Sab'ah dari Mekah. Nèk geuh nyan rot mak, nyan rot mak tu, imè ilèe mak rot laôt geuduek keunoe, Aceh ilèe mè dari Mekah geujak keunoe. Keu ilèe mè. Geupeudong Syekh Tujoh. Maka beutaturi nyang teuh keu piah gurèe mak, nyang teuh keu piah mugèe, beutaturi. Inoe hana lé mak adat-adat istiadat, hana lé bak keunoe di Aceh. Hana lé. Nyan neukalon kadang-kadang lagèe nèk geutanyoe jameun, tiep rayeuk ka rayeuk, piôh duek-duek aneuk sampéng mak keuneuk peurunoe kah. Duek aneuk, beujeuet woe na ié bu. Watèe meu blang, beujeuet teun apam, óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timfan, óh uroe raya, beujeuet teun boh lu. Óh ngon kueh bengkang, beu-ék peusaban, ngon kueh luwa beujeuet teuh lontong, ngon saté matang beujeuet teuh reundang, ngon kuah daleuca beucarông magun, óh peugah hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka beujeuet seumula. Watèe meu blang beujeuet teuh eumpang ngon manyum tika.